Baš je veliki galamdžija. Čuješ ga? Ovo je ovdje ljepotan. Hajmo. Lijepi moj. Aha. Ovaj mi se najviše sviđa, ovaj. Baš mi je. Čemo ovo? Mhm. Super, evo kreni. Baš je fino. Evo ovo dvaj. Da prođemo, ja. Hoćeš da odiš?
Zatim lestice u ovu crvenu jabuku sa volim. I moram da idem počinjem snima za pola sata. I neka stara žena tu radi, ona se smetira, ona luda, ona je zubara. Evo. Si mi buena pull-up en B, hay culo pie que un Drácula, mota tarántula, noche a la vida, oggi voy a tattula, la fumatura y sto puntura. Si mi buena pull-up en B, hay culo pie que un Drácula, mota tarántula.